quando Dio è ben male. Sparare da me e a sempre presa. Sarò lì nel mare in porta e a voi che pensano.
sette Paul ja Marko Sirelgu. Leine Selvani ja Kemi Tiiva. Kanna-Eris Raukulus ja Raul Ruuda. Niisama, olles ja võites
sinu jäle see kapsad on õndes. Odunud polukes krummi aega, linnu lauluse lehtival aega, homse hirmust ja tunase vaevast. Kõrsket üles vaatama taevast, kõik mis mulla lootas ja lamas, avab silmad ja ongi siin samas. Põrmune põrmus, puutkevad kohtu, kannikesi ja lupsu. Samis sai ihu, tuules sai hinge, muud ei olegi kui tõuske ja minge, tõuske ja minge, muud ei olegi kui tõuske ja minge, tõuske ja minge, tõuske ja minge. Tublid noored, mul on suurim hea meel näha teid siin saalis. Teid on siin üle 100. Palun tehke endale üks suur aplaus. Kool on miski, mis jätab meisse kõigisse märgi kogu eluks. Kujutage ennast ette 50 aasta pärast. Me keegi ei tea, millised te siis olete. Aga ma võin teile kindlusega väita, et mälestused koolist on teis kindlal kohal. Eelmisel nädalal tähistas Paide gümnaasium 105. aastapäeva ning loppuval toimus suur vilistlaste kokkutlek. Sel päeval oli koolimajas ja spordihallis üle 1000 inimesed, keda kõik ühendaski just sellest, et me rääkisid. Mälestus kooliajast. Mälestus ühiselt tehtud koelustükkidest, nokkadest, mis õpetajate toolides ei pandud. Ja palju muudki. Aga kuidas need mälestused, mis tekivad? Ma loodan, et sellele oskate juba isegi vastata. Usun, et teie seas on suur osa noori, kes tulevad igal hommikul kooli ootusega, et täna on see päev, kui koolis toimub midagi naljakat, juhtub mõni lõbus asi või jääb päev muidu meelde. See on justkui edasiviiv jõud, mis sunnib teid tahtma õppida, tahtma käia rahvatantsus või kooliproovis. Teadmine, et kui ma lähen täna kooli, siis olen homme targem, innustab teid veelgi. Kooli tähtsaimad inimesed, õpetajad ja ka kooli juhtkond näevad aasta ringselt vaeva selle nimel, et iga ühe teist oleks koolis hea ja kasulik. Aasta algul allkirjastasime direktoriga koolirahulepingu, millega tõotasime, et majas valitseb aasta ringselt töine ja rõõmus meeleolu. Keegi kiusa kedagi, ning kõik jõuavad õhtul koju tundega, mis sunnib homme taas üle koolimaja lävema vastuma. Tegelikult on kool pandud toimima nii, et kõik üksteist motiveeriksid ja aitaksid. Et tekiks meie tunne. Tunne, et ka mina, teie ja kõik teised, kes siin majas on, kuuluvad siia ja on alati oodatud. Just nagu kodus. Järelikult võime öelda, et kool kujuneb meie teiseks koduks. Minu kõne eesmärk on teile öelda aitäh ja seda selle eest, mida olete enda ja oma kooli heaks siin majas korda saanud. Tegelikult oletegi ju teie need, kellest saavad mõne aasta pärast õpilasesindajad, aktivistid, tublid tantsijad, lauljad ja muud. Just oskused ongi tänapäeval kõige rohkem hinnas. Oskus võrratult tantsida, laulda, matemaatika tehteid vahendada, õigesti kirjutada või soravalt lugeda, eristabki head sõkkadest. Hoidke seda, mis teil on. Teie olete meie kooli kalleim vara. Suureid täht teile! Thank you.
Margaret Amme. Sandra Liisa. Oliver Peetsalu. Thank you.
Hey, Elena, do you?